Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Honorable colleagues, ŋa moo bee kontoŋ bii tilibulo la, ŋa a jiki ɲiŋ message o be futa la moo bee ma kayiroo kono. Wo koolaa ŋa kibaari kandoo soto jaŋ, meŋ bota naŋ the office of the chairman, Mansakonko Area Council, Honorable Landing B. Sanneh, Honorable Chairman Yankuba Dabo of Brikama Area Council, and Honorable Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda of Kanifing Municipal Council. I be moo bee kalamutandi ko, inshallah, saamoo be ke la Ibrahima Dibala trial ti. Ibrahima, ate le mu n na UDP Deputy Organizing Secretary ti. A be ke la Banjul High Court la saama somandaa. So, wo kamma la m bee ŋa finti, ŋa taa n na niikuyaa yitandi, aniŋ ka n na faasayiroo yitandi Ibrahima la ɲiŋ kuŋ kono, ka a yitandi a la ko a dammaa maŋ tara kuwo ɲiŋ kono. So, wo kamma la ka ali bee tentu ka ali jayi, Ala maa ali niyo sii saama baŋ, ŋa beŋ waatoo ɲiŋ. Ala baraka baake.